Khowai Ramchandraghat YTF ni Luwajijakma bai Srangsalo Khlaijaknani Thangwi Tongo Kaisa bike rally Kraksalo Kaisa Kokthum Panda Kokno Sakha YTF ni Adongrok Srangsalo fungni shimi Khowai Ramchandraghat YTF ni Luwajijakma bai Srangsalo Thangwi Tongo Kaisa bike rally a bike rally chengjaknai bai jalbarani shimi manjaknai TTADC ni EM MDC no Khowai MLA rok abani bagai jotulo korokno jobasurona ni bagai no kobokha Kraksalo Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi Kaisa Khowai district तरफ से क्या kaisa mega bike rally Tongo Kaisa bai Thangwi mari sungna bagai so kena sing start kenai bai jalbari ground school hite ni ending point hai behla wo tini bike rally thangni painai so jeng joto lugrongno koyo kena tini bike rally phai majo phena bagai bubagari no logari na bagai plus jini joto ni selai je nakumani Tripura ni manda suktai obon tuine kena kaisa bike rally koto kaisa cái ô bike rally wo sức độ bike được bằng không? Bike rally chúng nó phải 3,000 above rồi này. Chúng ta có target đã 3,000 above. Ở sao cái nào rồi cũng kẹp mang cho phải nào? Iya, chúng nó còn này MDCs, tại MLS, EM, Minister. Cái ô cái nó phải cho được số không? Egola. Edisi song bare nabus kango toni Tripura mothani Luwajijakma bai dalbidal thayono Khlaijaknani Tongo bike rally abai keno Srangsalo Ramchandraghat Khlaijaknani Thangwi Tongo bike rally Khowai ni shimai biplamni Kokthum Chini Khorang